kade asinike sona. Sibonge. Siyabonga Nkosi umsa. Siyabonga Nkosi umsakho omkhulu osinike wona kuleli thuba lalamhlanje sihlangana kule ndawo. Sibongela uthando lwakho Jehova sihlanganisileyo ngalindawo njengesizwe sikaMzilikazi. Siyazi baba inkosi yethu uMzilikazi lapha ihamba khona ehlanganisa izizwe zonke. Kanti thina ngalinhlangano esilayo NCA siyanxusa izizwe zonke ukuthi sisondele kiyo. Sisondele kanye lezingane zethu ngoba thina njengoba sikhuluma manje langapheli siyatshona. Sibonga umsa wakho omkhulu uqoqa abafowethu bazofika kule ndawo. Wabavikela ezinkosini ezingalakho ukwehlela. Wabakhokha baze bazofika lapho. Okwamanje bayaphindela Jehova. Sibonga umsa wakho ukuthi ezindleleni zonke ezikhona ngiwanikhiza lisezindle kuyathelela. Angani ngoba besela bephephile bayifike emakhaya bephephile. Ukuthi kumnyaka ozayo nxa inkosi isivuma sigcina sibona nendawo esingabaphilayo. Valelisa ngendodana yakho uKristu Jesu njengoba neyinkosi nomlamuleli. Phela uJesu yindokotela and futhi abuye alaphe lezi abangakhulumiyo. Hamba lathi ungasiye endleleni ngegama lendodana yaKristu uze kube phakathi. Amen.